Berikan kepada ureueng inong ilèe saboh pertanyaan, untuk taberikan kepada ureueng agam saboh pertanyaan. Nah, nah. Masalah jak samadiyah, Abu, dalam masyarakat kamoe ka jeuet keu budaya, meunyoe jak bak ureueng meuninggai cit kamoe inong nyang jak lé wirid. Jadi, kiban huköm seucara syariat kamoe inong nyan meujak sama-sama untuk jak samadiyah nyang tujuan jih saling menyambung silaturahmi. Nyan, ka jeuet keu biasa ureueng agam cit geuyue jak kamoe, tajak gata mantong. Nyan, kiban huköm keu ureueng agam nyang geudeusak kamoe untuk jak samadiyah. Dan nyan, bila huköm meujak sama-sama nyan kamoe leubeh ka di luar balat droe, huköm jih hareuem, peu kheueh bagi ureueng nyang pakat ka meutamah kali lipat hareuem ka jak peusaho ureueng untuk jak samadiyah, untuk jak beusafir maksiet. Meunan, Abu. Nyoe ka na lhèe boh pertanyaan. Inoe kesempatan kepada ureueng agam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gurèe, lôn jak tanyong masalah haji. Gurèe, kamoe kan na program haji, tapi haji jih beuntuk kredit. Nah, dalam jangka 5 thôn, na DP, tapi dalam kredit nyan hana bungong, watèe na jatuh tempo, hana keunong denda, kiban huköm jih? Teungku, untuk masalah haji nyan, cuma nyan, Teungku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saboh teuk, ngat paih lhèe boh. Bagi ureueng agam saboh teuk. Bagi ureueng inong. Nah, nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang Abu Cekak Haji, tulông Abu neupeugah teumpat peuluasan syar'i. Nyan, peue jeuet tapuwoe syar'i bak peuluasan nyan, Abu? Sekian. Saboh teuk Abu dari kamoe inong, bak jameun nyoe, ureueng beubondong-bondong geujak umrah, seudangkan haji gohlom geupeunui. Nyan kiban huköm jih, Teungku? Sekian. Terima kasih. Ureueng inong meunyoe rasa Aceh, saudara. Hai, ureueng inong rasa Aceh, saudara. Nyang ka lheueh tameunikah. Ureueng inong peue makna? Peue tanyong lom. Ureueng inong nyang ka beusuami peurumoh. Kata-kata peurumoh ibarat daripada po rumoh. Nyang keujeuet ureueng bigi geupeugah rumoh lé ayah nyan keu kamoe, kamoe hana payah peugah rumoh. Mangat lôn kawén bigi na rumoh. Tapi antara hana, meunyoe teujadi cre, payah tidi bungkôh iwoe, meunyoe na ma iwoe, ma hana apa-apa, telepon lah. Mudah-mudahan bigi kamoe agam payah plueng. Jadi sesuai dengan nama, po rumoh, duek i rumoh. Peutimang suami. Peue nyang na geupuwoe lé suami, meumasak, pajoh beusama suami dan anak-anak. Hana tugaih jak bak ureueng maté droeneuh. Bak agama ngon agama, pat thon meurunoe jak bak ureueng maté sagoe nyoe, bak ureueng maté sagoe jih. Dan meudoa beurangkapat trok. Hana wajéb jak. Kamoe agam nyang takziah nyoe ureueng agam, ureueng gampông nyoe begitu jak tu di sana. Lalu meukawen ngon agam pungo tu. Ijih keudè kupi na cupak. Tapi saboh culok nyan bak keudè kupi, tren, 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 poh 3 malam baru iwoe rumoh. Salah piléh ureueng jih. Jadi jinoe balek, nyoe balek mulai singoh nyoe na ureueng maté balek tadi. Neukheun lé droe ureueng inong, hai teungku abang, hai teungku pu, teungku. Neujak droe bak ureueng maté, abu han geubi jak lé kamoe. Kon seunang hana payah neujak, péng hana payah teubiet, hék hana, desya hana. Karena droe ureueng inong hareuem neuteubiet batas nyoe pih. Ha, ék putôh sampai jinoe, peue batas gampông, peue mukiman, peue keucamatan. Tacok keucamatan guna rayeuk beutôi. Hareuem neuteubiet batas keucamatan tanpa mahram, keucuali neujak meurunoe ata peureulèe. Ubé kadar peureulèe mantong. Kan trok bak tingkat kitab rayeuk-rayeuk tadi. Meunyoe hana jeuet suami, meunyoe jeuet suami, geupeurunoe lé suami, nyoe geuteumé na watèe, nyoe watèe ka habéh ka mita péng, geupeupah bak ureueng laén. Nyan barô jeuet teubiet tanpa mahram, tapi beserta perempuan yang lain yang bisa dipercayakan. Hana jak tahlil, jak takziah, pulang lagèe jak beuet jiôh-jiôh that. Keunan lagèe nyan jak beuet, ék moto dari Pidie keudéh yue Langsa, Aceh Timur. Peue jak beuet, jak nan jak beuet keu keudéh, bloe kacang.